Mayap a gatpanapun pu. Umpisan ta ne pu ing rosaryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linlang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, pintalan no ring mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, maklakluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Misterios king lungkut. Ing mumunang misterios, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, idala mu sana ligaya banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, idala mu sana ligaya banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo ning lungkut, ing pangaputungan nang Jesus king koronang suksuk. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, idala mo sana ligaya banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo ning lungkut, ing pamusan nang Jesus king krus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Idala mu sana ligaya banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misterios ning lungkut, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, idala mu sana ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampon yumu ipanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan anak nang Eva, ikang pangisnawan mi, malalam daralung keng matatangis kening karinan ning lua. Nga mu na wari, patuluan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, Ipakit me kekami, Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen, amayu mu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bang na ing pangaku nang Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, ing bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apekrasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu, pagbisan tane pu ing nobena para king Santiago Apostol. Ing lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Pamuklat a amanu. Kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaorasan, bang maus king kekatamung patulunan ing nuan a apostol ning Ginu, i Santiago, a kekatamung patulunan. King keyang pamamilatan, idaun tala ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Amen. Panalangin a pamagsadya. Ginu ming Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirap at mangiminatbus kekami, sisian mi manga pagkalungkutan ing tutung masakit king lub mi, ing sablang marok a depat mi. Uling ika ing Dios ming kilakwas kaluguran, mangapalalu kami king sablang nanu. Nya pin tatantu kaming matibe, e na mi yuman paliwas manga mikasala keka. Nung saupan mu kami king mal a grasya mu, ampon lisian ming irayu ing sablang makawili king pamikasala mi. Tatantu na ke mang magkumpisal, ampon tuntunan ing utus at parusa a bunga na ning kasalanan a depat mi. Ibat king aldo ngeni, yawad ming patawad keka, layun naman maniwala kaming masakit, king e mu kami kasalanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Pamuklat a dalit. O Santiagong tutung mayumu, balen metis lusuk manlualu, karing wangis a salang mu, lubus ing tanggap mu. Ing mimit ka Pangbukud keking sandalan, ika ing tala ming tutukyan. Panalangin a pamuklat. Dios a Ginu mi, alang angga ing pakalulu mu, nune mu pu king kasaupan mu, ala king arapat nanuman, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi. Ban ting upaya ning nobena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka at king kaluguran mung apostol, at kekaming patulunan. Anung kaninu mi pikakautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka. E mu sa papansinan, kalugud-lugud a Ginu, ing beyatan ning kekaming pamikasala, a ngeni sisisian mi nanumang matatak at king mipnung kababan lub. Ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang kasalanan mi. Aduan mi iti alang-alang king lua nang kalugud-lugud ning malinis mung Indu, at alang-alang king martilyung dikilan na ning patulunan ming Apostol Santiago. Layun a pangintuliran mi sana ing samban da ka't purian, kambe na king ligayang alang kapupusan karing banua. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O binang tapat a disipulu ning Dibinung Maestrung i Jesus, a birian ning piniling metung karing mumuna nang asias ning keyang banal a iglesia, o Ibpa at pintakasi ning bininyagan, miparangalan ka sa karing sablang karinan, misaplala ka sana karing maldang tau, antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekeng patulunan, king nulaman karing karinan keting yatu, ding kekang deboto, ayan da ka at parating pagdulapan. Pagamu-amu ming aduan, pagkalaman mu kami, ditak mu man king pangaintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto. Palsintan da ka, kagum dareting kekang talasuyu, gagalang da ka, mangga pagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu, ing mayubu mung kalam at ing maligaya mung lagyu, king kekang saup. Patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut king Dios, at pakiabutan mu sa king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub me kekami ing kalam a aduan mi king kekang kapamilatan kaniting nobena, nung makaligaya keya at makakayap karing kaladua mi katawan. Amen. King ditak a penandit at mipnung katahimikan, kekatamu tang aduan king sarili tamung kapagnasan, lukluk tamu pu at migunam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Mateo. King panaun a ita, i Jesus tiki no re Pedro at ding mikapatad a Santiago at Juan, at ila mung apat minukyat la king metung a bunduk king tatangalan da ring atlung alagad. Minaliwa ya ske i Jesus, ing lupa na meging maslag yang anti ing aldo, at ing imala na meging maputi anting salang makasilo. Kabud-abud ikit da ri Moises at i Elias, makipagsalita la kang Jesus. Kanita i Pedro ngana kang Jesus, "Ginu, masanting ing keni ta namu, nung bisa ka, mitalakad kung atlung tolda keti, metung para keka, metung para kang Moises, at metung para kang Elias." Kasalukuyan na pang magsalitang Pedro, inyang ing maslag a biga tikpan na la, at meramdam yang magsalita ibat king biga ing metung a siwala, "Iti ya ing Anak kung pakamalan, a bina kung katulan, pakiramdaman ye." Kabud dimdam de ding alagad ing siwala, mengatakutan lang e mu nanu, inya migsubsub la king gabun. Dapot lepitan nong Jesus at kilbit na la. "Talakad kayu," nganang sinabi, "e kayu tatakut." Inyang minatna la, ala lang aliwang ikit karin nune mu i Jesus. Inyang kukuldas no king bunduk, penabili nang Jesus karela, ala kayung babalitanan ninu pa man king ikit yu, anggang e ye akit subling mie ing Anak ning Tau. Pamigunam. King ditak a pinandit, mipnung katahimikan tamung migunam king amanu ning Ginu. Panalangin. O kalugud-lugud ming patulunan, a tutu nang palisintan ning kakamal-kamalan a Jesus, mapalad ka uling metung ka karing makarungut, inyang eng e na buring mibulalag pamu keti king yatu ing makapagmulala nang kaligayan. Pepawagan ne king Bunduk Tabor, ipanigapu mi pung pagamu-amu keka, alang-alang kaniting tulang kimtan mu, inyang kamumulan mung ikit ing larawan na ning kanawan a alang angga. Inari mu na king lub mu ing lubus pamainggulut king yatu, at ganap a kapamintuan king utus nang Jesucristo. Makanyan mu naman sana ing daptan mi, bang tanggapan king Ginu ing metung a salang pakilalang tune king kasampatan at kayupayan a alang angga. Bang keta, lakwas lalu pang milusuk ing kaum mi ketang e ayabut isipan a kaligayan. King uli na mu naman sa, pisauli mi ing dakal a bage tulang yampang ning yatu, at pamipamisanan mi ing sabla ming kararaptanan ba ming apakiabutan ing tulang alang kapupusan karin banua. Amen. Pamiparangal kang Santiago. Talakad tamu pu. O Nuan a Santiago, mipnung kaligayan king Espanya na ning Betis balayan king bie kamatayan, ika pung aligan, malunus, mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampa ning kekeng tetagan, keka paniwala na, ganap a tepangan, king ba mung arapat, Espanya ya na ngan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King ba nang ablasan ing pagal mu't puyat, ibat Jerusalem meko yang linakad, Emperatris banua, Indung lusuk wagas, ba na kang dalawan, Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna kareng kayabe mu, apostol miraun, lubus king buntuk mu, kildas ning pataram, uli na pin Kristo. King kaba ning bie mi, ing kekeng amasdan, balayan ming Betis sinta, keka yang lingapan, kaniti dang balen, sariling dangalan, ing binie mu keya, bokasyun lang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king bie't kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe, kekeng patulunan. Responsorio. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan a patulunan, inya sat ngeni, parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Panalangin mu kami, Nuan a Santiago. Ba ming apangintuliran, na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, O Dios, uli ning pakalulu mu, binie meng talapamilatan ing nuan a apostol Santiago, ali mu ing kayarian Espanya, nune pati na keti king Betis, ing balen ning sinta, king keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dumpa. Ipanigapu mi pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamupusad da. O Santiago, patulunan mi, balen Betis, ipanigapu mi, patatagan mu kasalpantayanan mi. Saup mu ibie sa kekami king bie at kamatayan, ikang aligat santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan, king bie at kamatayan, ikang aligat santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan. Santiago, Santiago. Sound. Sound. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin ding kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki: Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine, Constantine Apimuar and family, Richard Giao and family, Yoli Jesselyn Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene Veronica de Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Careon, Ernesto Bolus, Ana Maria, Maria Lourdes and Florencio Ancheta, Baby Manlutak, Noli Lagman, Harold Lagman and family, Melvin Lagman and family, Joy Gonzalez and family, Christopher Dungo and family, Anjanette, Ariane, Claire and Virginia Bernabe, Dave, Rihanna, Alexa, and David Alexis Salvador, Archie Wilson and Billy John Dabu, Edgar Santos, Mabi and Sammy Careon, Jairan and Arcel Careon, Manabat family, Avelina Salonga, Narciso and Erlinda Vergara and family, Louie and Maricris Palad and family, William and Lorna Vergara and family, Rolando and Lerma Sarmiento and family, Nixon and Michelle Vergara and family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole, and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Mañalac, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Diona Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Lodi Buan, Lamberto Manabat and family, Erlinda Angeles and family, Renato Angeles Jr. and family, Ando and Josie Giao, Lloyd Elaine Serrano, Marco Corina Saagun. Para king birthday da ri Vicente Serrano, Kelsey Miabel Bautista, Arninio Ocampo, Joselito Ancheta, Princess Mary Aquino, and Marcelina Sunglao. Para king safe travel da ri Charles and Nina Ley Gonzalez, Chanfel Angeles. Para king makapasubaling kayaduan nandi Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Acomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Diwi and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Piches Ocampo, Nina Ley Gonzalez, Charlize Gonzalez, Chanfel Angeles, Tita Gosum, pamilya nang Macario and Encarnacion Pangilinan. Para king malaguang kapaldan nandi Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, John Edward Mariano, Miguela David, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gosum, Norma Gueco, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Sofia Manlutak, Charles Gonzalez, Cesar Biscoco, Cecil Manlutak, Consuelo Calma, Vincent Laksa, Lucia Flores, Marieta, Roman, Wela, Raquel, Rayel, Roelio, Eric, Marcelino Lagman, Jane Lagman, Orlando Ocampo, Jomi Layug, Emma Javier, Chris David, Nedi Macalino, at Rosario Gilas. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Angelina, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Huang, Arnel Kasupanan, Colombina Hinco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Julieta, Job Karel, Joan, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita Tess David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Jolica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Crisanta, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Charmaine, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Claudia, Tomas, Consolacion David, Fermina Santa Rufina, Kenching, Lorenza, Lorenza Wang, Monica Villarama, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Lucia Cunanan, Ray, Rani, Reyno, Marcos, Santiago, Rosalin, Jose, Consolacion, Salvador, Maria, Alfredo, Fernando, Josefa, Jesus Soriano, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalin, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Marcos III, Marcos Jr., Jesus, Maximo, Glenn, Isabel, Victor, Jose, Juanita, Angelina, Aaron, Gabriel, Norberto, Dominga, Julian, Anastasia, Nono, Celedonia, Renato Sr., Rosario, Robert, Tito, Lourdes, Bernardo David, Heidi Robinson, Aiden Gonzalez, Grazon Kayanan, Mark Villa, Leonila Gonzalez, Lorena Santos, Prenser, Reggie Layug, Jesus Santiago, Pablo Lorenzo Jr. and Sr., Maria Virginia, Gerardo Songlao, Raymond, Mariano, Luz David, Veronica, Ricardo, Buenaventura Santiago, Elino Flores, George Mendoza, Karina Mendoza, Valentin Velasco, Benjamin Escasiñas, Jesus Nulud, Danilo Villarba, Merenciana Yabut, Alaijo Yabut, Lourdes Yabut, Marilu Nulud, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Magligaya. Maraming balo lang yung nagtatango ka rin eh. Dapat ning Ginu ing tula mitula, e mu nanu. Ing Ginu binalik na la karin Sion ding bia, balamu metung mung paninang. E mi asabi-sabi, sagakgak karing labi, pati kulisak ning tula. Makapagmulalat, depat ning Ginu ing tula mitula, e mu nanu. Makapagmulalat, depat ning Ginu ing tula mitula, e mu nanu. Kanita mibalita pusal ning bansa ing Ginu, makapagmulalang depat na. Makapagmulala pin depat na para kekatamu, tula ta e mu nanu. Makapagmulala, depat ning Ginu ing tula mitula, e mu nanu. Makapagmulala, depat ning Ginu ing tula mitula, e mu nanu. Balik mu sa, o Ginu, ding kekami mengabia, ing masikan a agus king ila. Ing tatangis mamunla, pupul yang mipnung saya, pupul yang mipnung tula. Makapagmulala, depat ning Ginu ing tula mitula, e mu nanu. Makapagmulala, depat ning Ginu ing tula mitula, e mu nanu. Dagis ya man madagis at salbag ya man tatangis, salbag ya man king mipnung tangis. Magbalik yang masaya, sumakang mipnung tula, sasakdul buat ing alut na. Makapagmulala, depat ning Ginu ing tula mitula, e mu nanu. Makapagmulala, depat ning Ginu ing tula mitula, e mu nanu. depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Balik mu sa, O Ginu, ding kekaming mengabie, ding basikan a agus king ila. Ing tatangis mamunla, mupul yang mipnung saya, mupul yang mipnung tula. Makapagmulala, depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmulala, depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Mitipun-tipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapaan ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ba tang makapagsadya kaniting banal a misteryo, ngening parangalan taya ing kekatamung patulunan, i Santiago Apostol. King ditak a pinandit king mitmung katahimikan, surian ta la ring sarili tamu at sisian arapan ning Dios, ding agawa tang pamagkulang. Ginung Jesus, ikang pepakit kekami king dalan papunta king Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ikang minye kekami king pamamatula ning katutuan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul a tatayid kekami king alang anggang bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, dinan meng tetagan ing kasalpantayanan mi, at gawan meng kawangis ning kasalpantayanan ning nuan a apostol Santiago king bugtung a anak mu. Ipagkalub mu naman sana, alang-alang king keyalan pamamilatan king kapulungan mu, maging metung yang mabie waga ning kaligtasan para karing sablang tau. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kanita mu ring panaun a ita, masakit ya i Aring Ezekia at digsun ya mete. Delawan neng propeta Isaias ing anak nang Amos at ngana keya, Sasabian na keka ning Ginu, king ayusan mu na ing sabla, uling e na ka mipaldan. Isadya mu na ing sarili mu king kamatayan. Minarap ya i Ezekia king pader at menalangin ya, ngana, O Ginu, e mu sana kakalinguan king sinuyuk siwan da kang mitmung katapatan at kalausan a lub, king parati kung magkapilit daptan itang buri mung parapat kanaku. At menangis yang kapait-paitan. Inutus na kanita ning Ginu kang Isaias, king magbalik ya kang Ezekia, at sabian na keya ing anti kaniti. Aku ing Ginu, ing Dios na ning pipumpunan mung i David. Dimdam ku ing panalangin mu, at ikit ku ing lua mung tinulu. Paintulutan da ka pang mie kilub na ning 15 banua, iligtas da ka at iting siudad ning Jerusalem kang ari na ning Asiria. Isundu ku ing pamaglualu ku kaniting siudad. Sinabi nang Isaias king ari, king patapal neng dildak a bungang igera ing keyang tigsa at mipaldan ya. Kanita kitang na ning ari, Nanung katunayan ing aibie mu, king aku malyari ku pang milub king templo ning Ginu? Nganang mekibat Isaias, Dinan da kang tanda ning Ginu. Dinan na kang tanda ning Ginu ban patutuan king tuparan na ing pangaku na. King instrumentung panyukad oras a pepagawa nang Aring Ahaz, paurungan neng balitang ning Ginu ing anino na, at migbalik yang 10 balitang ing anino na ning panyukad oras. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Ulitan taya pu. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Balaku lungub na ku king kayarian da ring mete, at e na ku mibawi lipat ning atyu ku pa king kalibutnan ning bie. Pakibat pu. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Balaku keting yatung panuknangan da ring mabie, e ku ne malyaring akit pa ing Ginu, o ing ninu pa mang taung mabibie. Pakibat pu. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Mepatlud ing kakung bie at miyangganan, mengari ya king toldang bigbag da, anti ing imalan a ginabak dang leko king pipanabalan. Pakibat pu. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Ginu, mie ku para keka, at bukud mung keka, uluan mu ku at pabustan mung mie ku. Pakibat pu. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Ing amanu ning Ginu mabie ya at darapat. Balu nang panuyatan pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo na ning Sabat, maglakad i Jesus busal ning asikan trigu. Meranup la ring keyang alagad inya migmula lang menakdut tidalage trigu at saka ra gigutan. Inyang ikit na iti ring Pariseo, ngara kang Jesus, "Alben mu ing daraptan da ring kekang alagad, yan ing babawal ning kekatang batas king aldo na ning Sabat." Nganang mekibat Jesus, "E yu pa wari abasa ing depatan nang David inyang iya ampon ding kayabe na meranup la? Linub la king bale na ning Dios at iya ampon ding kayabe na mengan la king tinape a midaun king Dios. Labag king batas ing mangan king tinape a ita, uling bukud mung ding saserdote ilang ating kapaintulutan mangan kaniti. E yu na mu naman wari abasa king batas nang Moises, king ning aldo na ning Sabat ding saserdote king templo e la tutupad king kautusan tungkul king Sabat, makanyan man ala lang pakibatan? Ngeni sasabian ku kekayu, atyu keti ing metung a lalung marangal kesa king templo. Nung tune yung aintindian ing kalamnan dareting amanu, pakalulu ing buri ku, aliwa ring ain sakripisyu, e yu la sana inatulan ding alang kasalanan. Uling ing aldo na ning Sabat, atyu king lalam nang upaya ning Anak ning Tau." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Kekatamu pung kayabe a pari keni, i Among Jason Miranda, ne, kekayu ngan pu, lalu na rening mangatua ta nang choir reni. Rugu, ikayu pa mu rin. Pute ta na mikakawa-kawa ni. Ne? Balu yu pu kasi, inyang panaun na pung Apung Emil, dati ku pung magmisa keni, uy, ila nang magkanta kanita e. Anggang ngeni ba naman, ikayu pa mu rin. Ne? Metua no rugu reni, mengaputi-puti na la buak. Eh? At any rate, kaluguran kung kapatad kang Kristo, magrasyang bengi pu kekayu ngan. Baluan yu pu, nung atin ko pung pwedeng abalu kanaku na talagang pagmaragul ku pu, ne, yapin pu siguru ini. Deng pung kanakung pengari, Pareho la pung talaturu. Ne, kaway-kaway pu diyan yung mga teachers. Sige pu, kaway-kaway. Ninu pu karin keni deng atsu, tatsu ring gamatsu, kaway-kaway kayu. Deng teachers ampong pengari da pu talaturu la. Sige. Yan, e. Bakit pu proud ku? Actually pu, ing pamaging teacher kekami, atsu ne yata king DNA mi, ne? It's in our genes. Kasi pu aku, tinuru ku mu naman pu seminaryo. Anyang destino ku pu karin, ne? Bilang high school department director. At kaybat pu kanta, i atsi ku, nurse ya pu. Ngeni pu, yan, teacher ya naman pu king public school ngeni, ne? Kenya pung senior high. Ing paunakan ku pu, tuturu ya naman, kayabe ne pung atsi ku, king San Matias High School, ne? So it's in our DNA, ing pamanuru. And you know, andiyan pung e da ku pu estudyante, di maku ampo i tatang ku. Maku pu kenya pung elementary, tatang ku pu kenyang Pampanga High School, Jose Abad Santos High School ya pa pu kanita, JASH, ne? Andiyan pung e da ku pu tiru o e da ku estudyante, marakal la pu aturu kanaku. Just by observing them. Ne? Let me give you an example pu. Nanu pung aturu da kanaku? Mumuna pu, kang ima ku pu. Anya pu kasing malati ku uling ing eskwela na pung ima ku malapit ya mu pu king Assumption, University of the Assumption. Patse pu ala ku pang klase, tuki ku pu kaya, kasi alang magbante kanaku. Mag-aral la ring adwa kung kapatad, i tatang ku mag-obra ya pu king Pampanga High School, tuki ku kaya. So, atsu ku pu king classroom. Anya pung minsan, atsu ku pu king classroom na, deni pung estudyante na atsu na la karin, ne? At kaybat pu kanta nyang mag-umpisa na, "O, talakad na kayu, mangadi tamu," ngana. Aba, ining metung a estudyante na, kilala ke pa naman. Ing lagyu na pu Annabel. Ne, uling siping mi ya pung bale. Ne, katapatan mi ya mu pu ing bale da. Ne, malapit ya mu pu kekami ing bale da. Actually pu, deng pung kapatad na nita, kakialung ku la pu. Dibugsu, Patik, Bunay. Actually pu, ing aus mi kaya, Panat. Ne? So, i Annabel, balu ku pu Annabel ya lagyu nung e ku magkamali. At i Annabel pu, makatalakad no ring kaklase na, iya pu ali ya. Balamu pu matudtud ya. I ima ku pu, king pamaging teacher na pu, metung ing asabi ku, ne, mataras ya, ima ku. Patse atin yang ikit e ustu, miyadya ka. Andiyan pang principal ka, panyabyanan na ka. Basta e ustu ing gewa mu. O ita, makatalakad no ring kaklase na, ya, ali ya pa, matudtud ya. Nya, o ita pu. Kinol ne attention pu ining anak. Ne? Nanu ka kanyan? Makatalakad na kami para mangadi. Ika, ba't matudtud ka ken? Ne? Kaybat balu yu pu, mengapalwa ya ining anak, i Annabel. Kasi ngana, e na ku man pu matudtud, ngana. Ing tutu na pu niyan, minta ku pu keni, miglakad ku mu. Malaut-laut ya pu ita, ha, itang bale da pu kekami king eskwela. Miglakad ku mu pu, at ala ku pa pung bakas pengan, ngana. Balu yu pu, anyang dimdam na pung ima ku ita, itang pamaging mataras na, ot mewala. Nanu sinabi na pu karing kaya na, "Ika, keni, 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 taka keni. O, ining pera, sali me saguling pamangan, sali me sabo," ngana, bang kanitang mikapali atyan. So, ita pu, ne, meyantala ing klase na, pero andiyan pang meyantala ya, ing maulaga, apakanan ne pa ining kayang estudyante na ala pang bakas pengan. I tatang ku naman pu, ne, ini pu agpang pa kareng kwentu da dening tau na minta, anya pung makaburul ya i tatang ku. Ne? Fourth year high school ku pu kasi inyang mewala i tatang ku. But I know, atin pung instance na minta ku pu king Pampanga High School, na ikit ku pu ini gagawa na e. Kasi akakit ku king panimanman ku, na gagawa na e. Pero aganaka ku namu pu, anyang sinabi da pu rening tau. At nanu pu ita? Deni pung tau kekami, deng ngegana-ganang squatters kekami. Dening magwiwiler, deng magbobote bakal, metung la sasabian kang tatang ku. At nanu pu ita? Balu mu, ngana. Nung e na kami pekisabing tatang mu kareng teachers mi, anyang mag-aral ke high school, e ke meyaring high school, ngana. So, ibig sabian, detang ngang tau karin, mengayari la ngan high school, uling ing i tatang ku pu, pintalan na la, metung-metung deng teacher a megbagsak karela, at sasabian na, "Pwede ba pasar mu ne ini? Diyan mu neng 75, okay ne kanita." Ne? Okay ne kanita. E mu ne pakakatas, okay ne, diyan neng 75. Kanita pu, di ba, atin pa pung mamagsak e. Ngening panaun a ini, makabawal na ita. Ne? E na pu paintulutan ning DepEd ita. Ne, nung talagang maina ya buntuk, i-75 mu ne mu. Pero ketang panaun a ita, pwede kang mika-grade 69. Ne? 68, di ba? Pero patse 75 ka, pasang awa. So, ita pu ing gagawa na kanung tatang ku. At balu yu pu, anyang mete ya at midala king katedral i tatang ku, metung a sinabi na ning kaklase ku kanaku, "Bilib ku kang tatang mu. Ot asapak ne ing katedral," ngana. Ot asapak ne ing katedral, kareng taung mikikilala kaya. Kaluguran kung kapatad, king kekatamu pung mebasang ebanghelyu, ing Ginu tamung Jesucristo, sinuatan de pu dening Pariseo at makatua na ning balen. Bakit? Kasi dening kanung kayang alagad, menakdut la kanu karening bunga da ring trigu, butil da ring trigu, ban kanan da la. And for them, take note, for them pu, that is already harvesting. Balamu mamalut na ka. When in fact, actually pu, ali man. Ne? Balu yu pu, patse pisasabian kareng kalulu, actually, manakdut okay pa. Pero ali e, uling legalistic la pin pu dening alagad, o ita pu ing sinabi da. Ut deng kekang alagad, gagawan da ing metung a makabawal king kekatang batas, ing magobra king aldo na ning Sabat. O ita pu ing sinabi da kaya. At balu tamu pu, segutan ne ning Ginu, karening adwa a larawan, nung nukarin ing aldo ning Sabat o ing batas, e de tikyan or e de tutukyan, mumuna, i Aring David, kadwa, ding sablang pari. Ne. Pero, kaluguran kung kapatad, e ku pu balu nung bisne yu no reng Biblia yu keng bale. At memasa na kayu tungkul kening 10 utus a ini. Ne? Adwa la pu reng pwede mung puntalan para pu abasa meng 10 utus e. Ne? Adwa la mu pung libru king Matuang Tipan. Balu yu, nung kutnan da kayu, palage ku lumuat ku e. Ne? Mumuna, Exodus 20. Ne? Ya pin pu ita ing kekatamung usually tutukyan, kening kekatamu pung listahan da ring 10 utus. Exodus 20. Kadwa pu is Deuteronomy 5. Ne? Deuteronomy 5. At balu yu pu karening aduang librung areni, atin lang pamiparehu na balamu mekalingwan kening batas da reng sasabian da reng Pariseo. At nanu la pu rening aduang bage ngeni na mekalingwan? Number 1, ini pu ing makalage karening adua, Exodus 20 ampon Deuteronomy 5. Mumuna, ngana, remember to keep holy the Sabbath day. Keep holy the Sabbath day. Take note, e na pu sinabi karin na e ka magobra. E na paintulutan ning Dios na magobra ka. Ne? Ali ya pu. Iting minuna nang sinabi, keep holy the Sabbath day. O iting metung, nakalingwan da na nanu man ing gagawan mu king aldo Sabat, dapat apakit mu ing kabanalan na. Inya nung kailangan kang magobra, which is malagad mu pin pu, uli na pin itang it is a day of rest. Nung kailangan kang magobra, see to it ing obra mu, obra yang apakit mu ing kekang kabanalan. Ngeni pu, kutnan da kayu. Makananu tamu pu waring maging banal? Nanu ya pu ing dalan tamu para king kabanalan? Agpang king tiru na ning Ginung Jesus. Uling ya pu ing kekatamu pung basis e, ning kabanalan, di pu ba? Ing Ginu. Makananu ta maging banal? How do we become holy? O, bang katamu pu, mika-clue kayu. Atin pung mengutang kaya, sanu ing pekamaulang diling utus na ning Dios? Balu yu rin, di ba? Balu yu pu, ne? Luguran me ing Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, king mabilug mung isip, king mabilug mung sikanan. Ing kadua, kalupa ne nini ngana, luguran me ing para mung tau anting sarili mu. Nanu ya pu ing dalan ning kabanalan tamu, anting maniwala king Ginung Jesus? O ita pu. You cannot be holy just by praying. Di ba nga, atin pung metung biasa keng batas, mangadi ya, pero kabang mangadi ya pu, Ginu, salamat pu, at e na ku kalupa nining publikanu, nining talapanyingil buis. Di ba? Makanyan yang mangadi, mangadi ya kanyan. Di ba? Mangadi ka pin, magrosaryu ka pin, na e ka makapanagkas. O, mangadi ka pin, ne? Pane kang atyu keng pisamban, katsismis mu. Ne? Nge gana-ganang latest, balu mu, Marites. Ne? E ka mu pwede ketang mangadi ka. Kasi atin yang katuglung ita, di ba? Nanu ita? Luguran mu reng para mung tau anting sarili mu. And so, before we go to the resting part, kailangan gawan me pa ini, magpakabanal ka pa. Mangadi ka king Apung Ginu, pero ing practical application na pu nita, kailangan e mu papabren ding kapara mung tau. At ini pung sinabi ku pung tauli, balamu pu ya mu naman pu ing metung panaakalingwan da pu ding sablang Pariseo tungkul king Sabat. At nanu pu ita? That the Sabbath is a means to social justice. Na ing Sabat, e ya mu pisasabiang magpainawa ka. Nune ing Sabat, gagawan me, e para mu keka. Nune, para karetang e gana-ganang magobra mu. So that they also could rest. Ne? Limbawa, ing anak mu, e ya pwedeng magobra, ngana pu, dening adua, Exodus 20 and Deuteronomy 5. Ing anak mu a babai, lalaki, e mu papagobran. Ne? Deng kekang alipan, babai, lalaki, e mu papagobran. Ne? Itang dayuhan a atyu keka, e me papagobran. Pelalu na deng kekang animal. Ne? Ing damulag mu, ing kabayu mu, ne? Ing asno mu, e mu papagobran. So, ini para ya mu naman keng painawa da deng taung areni. O ngeni, atin na ku mang kutang ken. Ikayu pu, kutnan da kayu. Tutu kong makapainawa potang maranup kayu? Tutu kong makapainawa? Halimbawa, ketang anak, palage yu pu, mabiasa ya ita? Nung tuturu me, kaybat maranup ya pala? Pwede ya pung mabiasa? Ali, di ba? Nung maranup ya ing tau, e ya makapainawa. And so, bayu mu isipan na papagpainawan me, kailangan ibie mu pa ing kayang kailangan. Nung maranup ya, pakanan me. Nung kakau ya, painuman me. Nung ala yang imalan at marimla ya, paimalanan me. Nung masakit ya, sesen me. At nanu la pu ring aus ta karin? Ne? Feed the hungry. Ne? Give drink to the thirsty. Nanu la pu ring aus ta karin? They are called corporal works of mercy. So, ibig sabihin, obra la. At ing obra a ita, kailangan me pang gawan bayu mu isipan ing painawa. Nanu la pu rening amanuan tang areni? Yapin pu reni reta sinabi na ning Ginu king kekatang ebanghelyu, pakalulu ing buri ku, e ain sakripisyu. Nanu mang batas yan, mumuna yang pane ing pakalulu. Mumuna yang pane ing mercy, awa. Ya dapat ing mumuna mu pang gawan. Bisa kang maging banal, bisa kang maging makatuliran, o ita, e me papabren ing pamangailangan ning kapara mung tau. O tutal, pisasabian pu ing pamanuru. Balu yu pu, nyang minsan, keng pung social media pu, atin ku pung koya, dating seminaristang kayabe ku pu. E ya pu meyari. Pero atin ya pung pinost a mathematical problem. Mathematical problem keng pung kayang page. Nanu pu ining mathematical problem a ini? O ini pu ing binili na. 3 times 3 minus 3 divided by 3 plus 3. Kaybat equals, ala yang answer. O ikayu pu, makananu ye pung sagutan ta? Nung math teacher kayu pu, e ko makibat. Ne, balu ing answer e. Ikayu pu, piling ku ing gawan yu, yapin pu ini. Magmula ketang mumuna anggang keng tauli. E, istu? Yapin ing gawan yu? Istu yapin? Ne? So, buri nang sabian, 3 times 3 is equals 9. 9 minus 3 is equals to 6. Aba, biasa lang mathematics, deni mekiramdam la. Ne? 6 divided by 3 is equals to 2. 2 plus 3 is equals to 5. Mali ya. Mali ya pu. Bakit? Kasi dapat atin mumuna a dapat gawan. Ing balu ku pu kasi, MDAS. Multiplication, division, addition, subtraction. O, nandin ke pa sasabi, subtraction. O, ita. Ne, subtraction. Makanta ya pu ing balu ku e. Pero ing teacher ku pu, pwede naman kanu yatang interchange. Multiplication, division, subtraction, addition. So, makananu ya dapat? 3 times 3 is equals to 9. O, ita ing mumuna, multiplication. Susunod kanta, 3 divided by 3 is equals to 1. Sinabi ku na ing answer, 1. No. O, gawan mu kanita, ing susunod pu itang, pwede itang subtraction. O, 9 minus 1 is equals to 8. O, ita uli pu itang addition. No? 8 plus 3 is equals to? O, ita pu ing answer. Isipan ku mu pu. Nung atin yang mathematical equation, ing pamamun tamu king kayarian ning Dios. Sanu kaya ing mumuna? Kalupa ne naman pu nita, letter M, mercy, pakalulu. Bisa kang miras king kayarian ning banua, una meng palagi ing pakalulu. At tandanan mu, e ka kapilan man magkamali. Talakad tamu pu. Pakamalan kung kapatad, i Kristo, kaluguran ne ing banal a kapulungan na, antabayanan ampon iingatan ne. Uli nita, marap tamu kaya king mipnung kapanaligan at nga tamung sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, lingapan ne sana ing kabilugan a tau, e mu ing keyang kaladua, nune pati na ing keyang katawan, a binye na naman ning Dios king tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ding bansa, lingunan da sanang masalese ing kalusugan da ring tau, bilang metung karing manimuna rang katungkulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kayanakan, e ro sana abusuan ding karelang katawan, kapamilatan ning kakulangan, pamanudtud, pamanyubuk karing makabawal a panulu, pamaglasing, pamagsapalaran karing sakit a malyaring iwasan, at aliwa pa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan makatipun ngeni keti, aduan ta la sana king Dios ding kekatang katawan at ding sabla rang pangimut, ba nong agamit para king keyang ikaligaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Santiago, saupan ampon pakiramdaman mu kami sana karing kayadwanan mi. Iti sanang pamaglakbe mi king bie, maging metung yang pamaglakbe ning kasuyuan karing kapara ming tau, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, lalapit mi la keka deting ain mi, kaniting kapigaganakan kang Apostol Santiago. Alang-alang king keyang pamamilatan, makapibiebie ke sa agpang king ebanghelyo nang Kristo, at makasaup mi kalat king kasalpantayanan kaya. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang pinandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uling birian ming tinatag ing banal a kapulungan mu, babo rang pundasyun ding apostol, bayang manatiling pekawaga ning kabanalan keti king yatu. At payabut no karing sablang tau ding kasulatan a makauli banua karela. Uli nita ngeni at angga kaman kapilan, kambe ring sablang anghel, makisanmetung kaming daralit mitmung katapatan keka, ngaming mikukulyo at magkanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, panigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pu kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti kareng kakaluguran na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para kareng sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Mysterium Fidei. Datang ya pa, datang ya pa, king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa, king kawakasan, king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pagamu-amu mi, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santiago, at kambe da ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ting metung a balayan, maus tamu ngeni king kekatang mapamakalulung Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipapamie tamu ngeni ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, oyni i Kristo ing Kordero ning Dios, at iruru kekatamu ngan na migit king ain sakripisyu o nanumang batas tau, yapin ing pakalulu ing ipakit tamu. Ya ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayagkat king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikis me ing amanu mu, kumayap na ku. Miligtas la king pamagligo ra, dapot alang ikwa. Sasakan na la dapot ngana ning Ginu, lage ko ing malalam. Atsa ing lambat ing wanan ning bangka, makarap ayu. Makanyan ing gewa ra, mengatnu lang lambat da, karing ikwa ra. Panatuki ko kanaku, kawan da kong manasan tau, lakwan e pang pa-akyat-sa ring lambat, ba kong makarap. Lakwan e pang pa-akyat-sa ring lambat, ba kong makarap. Lakwan e pang pa-akyat-sa ring lambat, ba kong Manalangin tamu. O Ginu, ngening tinggap mi ya iting sakramentong pawaga at pasaring alang anggang kaligtasan, king pamagmasusi mi king kapigaganakan kang Apostol Santiago, magsilbi ya sang makasaup kekami king kasalukuyan at king bie alang angga. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. King lagyu na pung Apung Dong, ing kekatamung kura paroko, at i Among Gian, ing kekatamu pung parochial vicar, pasalamatan tala pu ding minantabe at menimuna king pamag-sponsor kaniting misa, ngening kapat a aldo ning kekatamung pamagnobena anting parangal kang Apung Tiago, ding kekatamu pung kapatad king Legion of Mary, Ladies of Charity at ding Tipanan. Palakpakan tala pu. Bukas pu king kalima nang aldo ning kekatamung pamagnobena, ding manimuna pu king pamag-offer up pin pu ring kekatamung kapatad king Lecom at ding keng pre-K na. Buri taya mu naman pung pasalamatan ing menimuna pu king kekatamung kapagmasusyan ngeni king banal a misa, yapin pu ing parish priest na pu ning Conversion of Saint Paul Parish king balen na ning Lubao, i Among Gabi Mercado. Among, dakal a salamat pu king kekayung oras. At katataulian pu, pasalamatan tala ring kekatamung Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, at ring kekatamu pung Betis Fiesta Committee, a manimuna pu kaniting kekatamung fiesta, king temang Milabas Balikdan Muli king Bibatan. Panimunan da pu di Sister Matilde Gosum Imbo, Vicente Gosum, Wenceslao Gosum, at Lerma Gosum Aquino. Palakpakan tala pu ding kekatamu pung Betis Fiesta Committee 2024. Paganaka mu pu bukas, ala ta pa pung misa karing kekatamung baryu. Uling Sabado pu bukas, ne pu, ala pung misa karing kekatamung bisitas, at ing misa pu bukas keti, e ya pu alas 5. E wari pu, usually misa tamu pung Sabado, alas 5 ya pu, ali ya, 5:30 ya pu, isundu taya pu ing kekatamu pung pamagnobena king kalimang aldo. Nya pu bukas, misundu ya pa mu rin pu ing pamagnobena tamung alas 4 na ning gatpanapun, alas 4:30 ning gatpanapun, at alas 5:30 ya pu ing kapagmasusyan na ning banal a misa. Ulitan ku pu, 5:30 ne pu ning gatpanapun ing banal a misa. Karen pung leaders da ring kekatamu pung baryu, karing chapels, pakisabi mi pung mayap, pakisabyanan tala pu ding abe tamu karing kekatamung king komunidad tamu karing bisitas na anting metung a parokya, anti pu ing pane ku sasabian kekayu, muli tamu pa mu pu king kekatamung pisamban. Anting pamipakit king pamikakapatad tamu, e kumpul-kumpul a komunidad, nune anting metung a parokya. Ne pu, pakisabi pu ulit, CPC, pakisabi pu karing kekayung kayabe, manuknangan karing kekayu pung, karing kekatamung baryu, muli ta pa pu keti king pisamban, anting metung a parokya, pagmasusyan taya ing kalima nang aldo ning kekatamung pamagnobena. Ita mu pu, dakal pu salamat at talakad kayu pu. Parangalan tayu pu ing kekatamung patulunan i Santiago Apostol. Santiago, patulunan mi, palen metisi, panigapu mi, patatagan mu, kasalpantayanan mi. Saup mu ibie sa kekami. Itamu ngan pu. King bie at kamatayan, king kamaringan santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan. King bie at kamatayan, king kamaringan santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan. Santiago, Santiago. At kambe da pu, pasalamat ku pung maragul mu naman pu kang Apung Jason Miranda, kang Apung Gian, menagkat ka na kekami pu keni, kambe da pu ring kekayu pung Fiesta Community, di Atsing Melda Imbo, ampo ring kayang kapatad, ne, king pamanagkat da pu kekami, halus kabikarya mi la pu deng pung meging talapanimuna king kekayu pung nobena ngeni keni, king kekatamu pung kapigaganakan kang Apung Tiago, ne? At pasalamat kami pung maragul karela, ne? Na uli na nita, mekauli ku pung pasibayu keni. Uling ita pin pu, maluat a panaun ku mu naman pung magmisa kanita keni, ne? At amis ku pu ing kanta, ne? Palakpakan tala pu ring kekatamu pung choir. At sana pu ita maging magrasya ya pu ing kekayu pung kapiestan. Kambe na pung Apung Dong, a kekayu pung kura paroko. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Idukul la ring buntuk yu at manigapu kayu king bendisyun ning Dios. Ing Ginu telakad na kayu babo rang pundasyun ding apostol, bendisyunan na kayu sana alang-alang king kabanalan ampon panalangin na ning nuan a apostol Santiago. Amen. Ing Ginu pigkalub na kekayu ing turu ampon alimbawa da ring apostol, lalam dang kayampunan, maging talapatu na kayu sana ning Dios karing sablang tau. Amen. Maging matatag ing kasalpantayanan yu, pauli ning pamaniwala yu king turu da ring apostol, king kasaupan ning karelang panalangin, pangaintuliran yu sanang miras king alang anggang balayan karin banua. Amen. At bendisyunan na kayung lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume na ko king kapayapan, palaganap ing pakalulu ning Apung Ginu. Salamat king Dios. Viva Apung Tiago! Viva! at mitatamayan, king bie at kamatayan, ika Karing at Santungan, ikang sanda